konjunta mai husi Ministériu Obras Públikas, Seguransa, PPL, i entidade hotu, Floresta, ekipa husi Ministériu Obras Públikas ne'e, EDTL, BTL, agora daudaun ita prepara hela ona, i mákina kontinua sobu. Ohin ne'e ita hahú ona husi terminál até ne'e to'o leten. Husi alargamentu ida-ne'e, ita husik hela loron hirak nia laran ne'e para ita-nia maluk afetadu sira ida-idak sobu rasik sasán sira ne'ebé mak sira presiza atu uza. Tanba ne'e mak ohin ne'e mákina mai para sobu ne'ebé mak todan sira sobu, labele uza forsa, ema nian labele ne'e uza mákina. Ne'e mak ohin mákina mak bele halo rahun simente boot sira. Mákina husi kompañia ka husi? Ne'e orienta ona husi Ministériu Obras Públikas, mak orienta ona kompañia halo servisu, komesa ona hamoos, hodi sa'e to'o leten. Sekretáriu Estadu, ita haree katak ohin mai halo despeju ne'e, iha atividade liuliu movimentu públiku. Karik durante halo despeju ohin aban, servisu hamutuk ho polísia atu organiza transporte públiku. Liuliu husi parte leste nian, mós husi Dili atu sai fali ba parte, husi parte leste. Sin, ita informa hotu ona ba iha komandante munisípiu Dili, agora daudaun segundu komandante mak akompaña ho polísia, i DTT, ho tránzitu sira, agora daudaun iha parte Hera nian, Akanonu, ita la autoriza kareta boot sira mai iha ne'e, tanba kareta ki'ik mós labele, mak estrada ita-nian ne'e kloot hela, 6 metros de'it. Entaun, mákina boot sira para hanesan ne'e, ita-boot sira haree katak ita-boot kanda di'ak. Servisu mós di'ak. Entaun, ita orienta hela para hanoin kareta sira transporte públiku sira mai parte munisípiu haat nian, no mós maluk sira ne'ebé hela besik iha Hera nian labele mai, sira tenke foram husi tasi provizoriamente durante servisu ne'e la'o. Mais ou menus bainhira, loron hira? Ita hahú ohin, ita labele promete dehan aban-bainrua hotu. Ita haree de'it, durante semana ne'e laran tomak, servisu ne'e ita tenke haka'as an para hamoos tiha, para rai ne'e, estrada ne'e bele luan uitoan para bele la'o. Tanba ita-nia estrada nasionál ida agora daudaun ita hamriik ne'e, nia luan ne'e 6 metros de'it. I alargamentu ida-ne'e, ita alarga to'o 14 metros. Ho kedas ninia bolu dehan tembok penahan ne'e para bele sata rai ne'e ho labele afeta fali ba komunidade sira ne'ebé hela iha estrada. Bainhira mak halo prosesu verifikasaun dadus iha fulan hirak liubá, mosu dezentendimentu ida ne'ebé la di'ak, maibé ohin bainhira halo despeju administrativu la mosu. Lae, ita-nia maluk sira-ne'e, iha fulan hirak liubá mosu dezentendimentu, tanba balu ladún kontente. Maibé dezentendimentu ne'e mai ne'e, ita hotu hakarak ka lakohi tenke ser. Sira ladún kontente ne'e mak sira halo ko'alia barak-barak, maibé ohin loron sira koopera ho di'ak, tanba sira komprende katak estrada ne'e ba ema hotu-hotu nia interese, ne'e interese nasionál, ya. Ne'ebé, hakarak ka lakohi, mosu deskontentamentu sira-ne'e normál. Ita demokrasia ne'e, balu hakarak, balu lakohi, balu gosta, balu la gosta, sempre mosu problema ki'ikoan sira. Maibé, ohin ne'e, maioria, loron hirak nia laran tiha ona, sira rasik sobu, sira hein, ekipa konjunta ne'e halo servisu. Ohin, ita hetan duni ona tempu, tempu di'ak ida, agora daudaun ne'e ita book ona servisu ne'e, ita haka'as an, ita servisu hela de'it. Boot sira bele monitoriza ami-nia servisu, to'o oras ne'ebé mak ami para, ami foin para. Dadus, verifikasaun dadus hotu-hotu. Dadus ita foti. Dadus, sin. Dadus ita foti hotu ona, agora totál uma-kain ne'e, família ne'e 200. 200 KK, ba to'o iha leten. Sira sobu rasik, estrada sorin-sorin, sira sobu rasik. Estrada nia naruk distánsia ne'e 2 quilómetros e tal. Entaun, 2 kilo lebih. Ne'ebé, ida-ne'e, ita sei halo ne'e, i ho kuidadu. Tanba estrada boot, ita-nia maluk afetadu sira mós hela besik rabat, entaun ita tenke kuidadu para mákina nia servisu ne'e mós labele afeta fali ba ita-nia komunidade sira ka labarik sira la'o. Sekretáriu Estadu, komunidade sira kontribui prosesu indemnizasaun ne'e tanba kestaun apoiu dezenvolvimentu. Maibé sira-nia preokupasaun maka bainhira verifikasaun dadus hotu, prosesu indemnizasaun ne'e tenke aselera, nune'e sira bele harii fali sira-nia uma. Mais ou menus husi dadus ida, husi Fatuahi nian ba to'o terminál, ba to'o Fatuahi nia prosesu dadus ba atu hetan indemnizasaun nia progresu oinsá? Mais ou menus husi obras bele esplika ba. Ha'u hanoin ida kona-ba prosesu indemnizasaun, dadus elabora hela. Elabora, depois tanba kada uma ho uma ida la hanesan. Balu uma permanente, balu semi-permanente, balu nia kios de'it, kale de'it. Entaun, ne'ebé iha tabela ida própria, ne'e? Para depois Obras Públikas lori dadus ne'e, ne'ebé mak foti iha terrenu ne'e, lori ba, sira tau ba iha tabela, depois sistema mak halo servisu tuir mapeamentu ne'ebé mak iha. Karik atu dehan, tarde liu, fulan tolu, fulan haat, hotu-hotu bele hetan direitu tuir dadus ne'ebé mak sira foti iha terrenu. Atu di'ak liu, kona-ba dadus ou selu ka ne'e, pagamentu sira, buat sira bele diretamente ho Ministériu Obras Públikas, Diresaun Edifikasaun. Sekretáriu Estadu, ohin mai terminál Fatuahi. Fatin ida-ne'ebé mak daudaun ne'e alarma tan atu ba iha despeza administrativu, nune'e bele kontribui ba projetu infraestrutura bázika sira iha ba governu nian iha tinan 2026, iha kapitál Dili. Ha'u hanoin iha mapeamentu Obras Públikas nian, iha hela hotu ona. Maibé agora ita fokus uluk lai Fatuahi. Fatuahi ne'e hotu tiha, kabeer ona, to'o Kuluhun, Becora nian tun ba kabeer ona. Mak ita foin hanoin fali haree fali ba fatin seluk. I númeru sira-ne'e iha hela hotu ona. Importante maka komunidade mak tenke fuan boot prepara para simu dezenvolvimentu. Ita, kuandu dezenvolvimentu ne'e mai, com certeza ita-nia sasán sira-ne'e rahun hotu. Maibé governu nunka hanoin aat povu para la selu. Selu nafatin. Maske tarde, ida-ne'e nia direitu la lakon. Ida-ne'e mak ita kasa. Ba finansas nian ne'e, oinsá? Finansas, hakarak laran. Ne'e ita seidauk ba to'o iha ne'ebá. Ita prepara hela, ne'e orsida ita sei haree hela dadus sira-ne'e, se obras haree hotu ona, depois kuandu iha ona tempu para ita atu ba kraik ne'ebá, finansas nian, ita muda fali. Importante ida-ne'e ohin ita kasa ida-ne'e até finaliza to'o leten, ita loke luan tiha estrada. Projetu ida maka iha Maslidun nian, husi segmentu 1 la tene to'o 14. Husi 8 ba 14 ne'e mak husi bandidu kualidade. Bandidu kualidade daudaun seidauk implementa projetu ne'e, tanba hein hela governu atu halo despeju ba uma-kain ida ne'ebé daudaun ne'e afetadu ba estrada. Entaun agora sira seidauk halo servisu, tanba seidauk despeju. Mais ou menus rezultadu do enkontru ne'ebé SEATOU halo ho komunidade sira, ho servisu hamutuk ho Ministériu Obras Públikas, halo despeju ba sira ne'e ba iha. Agora daudaun, ha'u hatete ona ba, ha'u hanoin ona ba komunidade sira. Sira ne'ebá prepara hein de'it. Karik Obras Públikas to'o ona ba, halo ona identifikasaun ba sira-nia rikusoin sira, mak fó tempu ba sira para bele sobu. Mas kuandu Obras Públikas seidauk ba foti dadus, labele sobu lai. Ita sobu tiha dadus la iha, orsida ne'e mós mosu fali problema. Entaun, hotu-hotu tenke hein, husi Ministériu Obras Públikas, kuandu bá ona, foti ona dadus kompletu, vamos, hein orden, ou hein avizu, para depois bele sobu. Agora, daudaun, husik lai tahan. Agora, kona-ba servisu ida iha Maslidun nian ba to'o iha bandidu kualidade ita, ba sai to'o Santu Altár sorin ne'e, ne'e projetu ne'e la'o hela. La'o hela, sira ne'ebé mak seidauk sobu, ho tempu ida, kuandu indemnizasaun ne'e to'o, sira prepara sobu masa para muda, para fó tempu, fó biban para kompañia bele aterru tasi. Tanba ne'ebá, tasi ne'e rai masin. Ne'ebé, presiza kuidadu ho situasaun. Se lae ita ansi de'it, sasán sira bele aterru, runguranga, orsida bele estraga fila fali ambiente. Di'ak, obrigadu, husi parte Obras Públikas, liuliu Diresaun Estrada, ne'ebé trata asuntu sosiál, liuliu impaktu sosiál ba alargamentu estrada ninian. Agora, dadus agora, ekipa parte Obras Públikas husi Diresaun Jerál Edifikasaun, edifikasaun momentu iha fulan kotuk ne'ebá sira halo ona levantamentu dadus, agora tama ona ba faze iha elaborasaun dadus. Agora tama ona faze elaborasaun dadus, depois ke elaborasaun dadus hotu, ami sei halo tama iha faze segundu nian, iha faze publikasaun. Uma-kain hira maka daudaun ne'e afetadu ba projetu liuliu alargamentu estrada husi terminál to'o Fatuahi? Bazeia ba levantamentu dadus ne'ebé ke husi parte ekipa konjunta halo, por volta 200 kk, 200 kk mak ami identifika ne'ebé afeta ba alargamentu estrada. Alargamentu estrada mak 14 metros, ou nia naruk mak kilómetru 2. Sin, nia kilómetru, ninia naruk kilómetru 2, ninia largu la estrada nia luan 14 meter nia luan, tanba 14 meter ne'e nesesidade estrada ninia tama hotu laran, inklui trotoar, valeta, ou lampu jalan, BTL, sira-ne'e instala hotu laran hotu. Ne'e mak totál hamutuk 14 meter. Dezeñu iha? Dezeñu iha ona, dezeñu iha, hetan hotu ona aprovasaun, para ohin ne'e ami tama iha faze implementasaun. Kompañia sé mak kaer, no karik nia orsamentu hira? Liga ba orsamentu, ne'e, ami ne'e liga ba aprovizionamentu, parte ekipa tékniku terrenu ladún hatene bele. Kompañia iha ona? Kompañia iha ona. Kompañia agora daudaun iha ona. Monta ona di'ak? Kompañia, ami ida-ne'e mak halo seidauk, ami husi tékniku sira, ami mai halo hela servisu de'it ona. Hahú loloos implementa bainhira? Hahú loloos implementa, hahú ba oin sira komesa ona clearing, depois ba oin sira servisu la'o nafatin. Estrada ne'e pakote ida, ou estrada, valeta, ho tan trotoar sira? Nia pakote 14 metros ne'e, ninia pakote ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Trotoar ba ema defisiénsia sira mesti tau hotu ne'ebá, lampu jalan, depois ba instalasaun BTL, ring eletrisidade, i pakote ida no ho iha, ninia largu la 14 metros.